Gorda, que vení que quiero ver una cosa, vení. ¿Querés entrar a esta cosa? Ah, esperate. Vamos a ver. Bueno, yo me quedo acá con Musa. Porque no la puedo dejar sola. Porque quiero ver que había una puerta acá. Abrí. ¡Allá! ¿Eh? Allá hay una puertita chiquita. No, tiene que ser grande, grande. ¿Venís a ver? La abuela dice, mire, siempre hay que mirar el piso despacio. Dejala, ella va a venir. Sí. ¿No te cuidas sola? Sí. Esta hay que hacer saber. Yo me adelanto porque yo... Espera. ¿Dónde hay una puertita? Estoy cerrando, me voy a quedar con Musa. No me quiero mira acá, sí, el camino hasta allá. Mira, Kitty. ¿Qué? Musa. Ah, por acá, mira. Cuidado acá. Hay un pozo. Dale, Has, vení. Ahí viene Musa, Has. Vení. No. Por Pero lo ustedes menos quédense acá porque acá hay muchos pozos. Yo lo único que quiero es ver nada más. Me estoy matando. ¿Dónde está la puerta? Y la puerta no la veo. Todo derecho. Ahí hay una puerta grande. Ahí hay una puerta grande. Sí, espérame. Yo voy primero. Chicas, vengan acá. Pero estamos... No. Miren, esto Sí, esto se estamos lo viendo. pueden meter en, ¿sabes qué? Son cuchillos. Son cuchillos. Yo Sí, eso lo tengo estamos que ver viendo. porque, Musa está bien. Eso los estamos viendo para no ¿dónde tocar. está la puerta? Esa, la adelante es grande. Si te acercas se ve más grande. Son... ¿Qué dije? Estoy viendo. Estoy atrás. Atriqui. Ahí, más adelante. Ah, yo me voy a casa. Acá ya no hay más de estos cosos. Seguí derecho. Ahí se ve, ¿viste? ¿Es esa? ¿Ahí? Esa es... Ja, vení. No te quedes sola. Pero no quiero dejar a esta. Pero Musa nos va a seguir. Cuando ve que nos vamos, vuelve para casa. Espera. Bueno, voy. ¿Ves? ¿Qué carajo? Acá. ¿Dónde? Esto. Acá, volvimos a casa. Ja, porque acá está casa. Ah, ya la sacaron. Vení. Hola. Estoy en casa. Ya que estás acá, vamos a salir por acá. Musa, vení que estamos en casa. Vamos. Vamos, vení. Vení para acá. Y eso que grabé todo. Así que se van a ver. Ah. Este es un camino secreto para venir a casa. Y vengan por acá a ver. Vamos por acá. Vamos por aquí, vamos por aquí. Vamos. No me digas que esto es una... A ver si hay otra puerta, porque tal vez vos decís otra. Qué lindo, ¿viste? Ujú. Encontramos el túnel de la suerte. ¡Tía! Te tenemos que mostrar el video, mira.